Nelitum pini ladak Lumbajong constituency along, ladak ward number 4 along nelitum pini committee sengponlo, ward committee. Athema non ilitum thekdamlong, derdelo ilitum ward election sitame. Lasi ladak Lumbajong along pen, a-ward tin along pen sitame APHLC kachepahai ponji aphansi nelitum dode sangse pensi kam klemponlo. Lapen pini choro nangji ladak ward number 4 arat atum, alanglitum APHLC kerem kali. Labangso alamthe lake nelitum le keningje kalilo, leaders atum le keningje kalilo, rong arat, rong aso atumsi bang ningjelo. Lapen APHLC atum kerem kali, lake nangkeperem binong, lapen latum proxy voting, lapen latum rigging kekuri pensi alanglitum kachepahaipon. Laso apotsi rat atum aning oi-e, lapen rat atum along kaike sitame APHLC along kaita kachepe-okdun aphansi kaita dobom, pini sitame doji pusi non birta long nelitum. Lasi ilitum thekdamlonglo, dak Lumbajong along sitame di, BJP atum pulo development, development di. Ko-ansi kadevelop lo Diphu rongsopi along. Non dak ward number 4 lo ke di ho. Ward number 4 nanglitum thekdamlonglo. Nanglitum la media atum paklang tha, dak lang side ke di non itum meeting kedo adim lo. La langsi itum non la dong bok bok dong plek plek di. Hala tovar na ave di. Kopi development lo lake. Lake ward number 4 ladak het ke medical college lo ke di. Ilitum thekdamlonglo di. Tovar avelo. Non lang ajosi itum ingni pro. Anta development tu ke di. Lason helo ma development lo ma. Itovar ave. Lang jo, lang ajosi non ilitum top phrong. Chingjinso meme di, anta development. Hala puke keche aso atum ke bang nangkebatlo, nangpalutlo. Ilitum pulo Sixth Schedule ajakong pen itum cherai konthip nangji pulo di. Anke pu la Tuliram Ronghang atum hai hai ke di ho. Lake aning ke-oithu. Keche aso amen ingthan-et nangji pulo. Lata aning ke-oithu. Lapuson. Lasi anta development di. Lasi non nelitum APHLC pen jasemet non la ward election ahut abangke a-ward tin tame APHLC kehaipon-etji, chepahaiponlapji pusi nelitum kachesik-pon ke lahelo. Lapen non iban do alanglitum lapuson keseng thek pada chorolo. Lasi BJP atum alam chak-an ke lake failure lake. Barnisi alanglitum BJP atum procession dolo he, peace, kopi ha? Victory rally pulo hedi. Ama arleng komo ma arli ta kedo therak tu latum. Di, ilitum laso aphrang ke, di, itum ke government chari relang ta, hajar, suri thomkep phlikep bak amun chetong le. Ama alangtum government dokok le hedi ho. Ani ilitum laso aphrang, tokso pen itum than le hedi. Pen aba victory rally ke lake, nanglitum keche aso atum doma ave ma nangtum chetheklong ma. Ekdom bui kaso si clear dan di. Lason di itum theklong. Lasi ilitum inglong akhei non ingtangbomlo pu abangke, itum non kadokave Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat ke non chinibomlo. Lahelo lasi, pini nanglitum la media atum an paklangpon tame ladak jo, ward number 4 tebok. He, dak town arlo ma, town arlo jongsi lason a-condition pulote kopisi ale dolang. Lahelo. Lasi laso government aphan ke itum prapjin pen bidai sararak nangpo dak pen, dak Karbi Anglong ke, pudun ke non ke upai avelo. Anpar ke chikitu laplo pura itum phung sararak nang, la re-election aphan abangsi itum kam klem nangpo lahelo. Ne kecheng pen ningjepo. Lasi aphrangsi ke ne regional party alongsi do, ASDC alongsi do, lapen di ASDC along neli special committee along, Diphu special committee along vice president. Lasi hala dak pen neliphan party pen commissioner ticket sitame neliphan nangpilo. Ticket longlok pen aphi neli nomination file ji aphan ta chesik-etlo, thik-etlo, lapen neliphan nelitum bangpho abangke halaso ahut party pen 27, 28 tarik arnisi nelitum nomination file ji pu alam dolo. Sitame halaso ahut party isi decision enlo, amatsi 27 tarik arni abangke nelitum abang keba nomination file longledetlo, party decision pu amatsi 28 tarik le nomination file nang pu alam dokoklo. Lasi neliphan 27 tarik ajo abangke non BJP atum la neli hem arai, mane nelitum ke pudam pulote purial pinak, mane imunpi pinak, hem isivet. Amatsi neliphan ajo sitame neli 12 baji sitame party aphan neli phone chikurilo je BJP atum neliphan nangpasik sakbom puta neli chethanlo. Lasi alangtum pulo, nangli nang naine le side le dokong oi pulo, neli side ta damlo. Seta alangtum neli hem pen kedam ke ajo baji 1. Baji 1 ne hem pen ulailo. Lasi laso pen sitame alangtum neliphan nangri bomlo. Nangri nangri long ke Hoi Inglong an neli damjuilo, rit nempo keklem along mendu alongsi neli chepatu damlo. Puvoiphit tame adap hem chevang ahut mane ajo jo pangthang ta neli an cholongledetlo. Lasi laso sa nangjun ahut tovar chetongloklo. Tovar chetongloklo, amat neliphan nangne poncheklo. Alto pen neliphan nangpondetlo. Lasi neli pulo, halaso ahut ta neli pulo je nomination abang neli file dunji sitame keba field abang ke neli arting telo pu ta neli chethandunlo. Sitame alangtum abang field amun man masi damlongle lapen nomination file longle pu alamlo. Sitame neliphan neli file dunlongledetlo, neliphan isi adim along nangbidamkoklo. Amatsi neliphan ako nanglo thu abang ke 30 tarik si neliphan nanglolo. Noe la nomination keba withdraw det ansi neliphan nanglolo. Anke 30 tarik abang ke neli hem chevang thulonglo. Sitame laso pen sitame neliphan ke BJP atum abang ke nanglole pinlo, kaita field la commissioner along dun nangverlo. Mane nahok ta neliphan patet longle pinlo. Puvoiphit sitame neli ningkan thom BJP along chepa-okdun pitame neli thang keba facility ta endunde, thang ta klemdunde, lapen member pitame neli ke-endunde non ta. Lasi non neli mathadamlo, khei isi kesung aporlo, khei virrangrang apor ahut ke neli ta isi mathadam pamedam pamelo. Lasi non apor ahut le neli ta khei along chingrumdunde mate chelangdunde pulote mo apor ahut abang ke neli khei kachepudun neli ta khei kangthim pu kachepudun neli ta therak memeji pu laso kachematha dam si pini neli ta APHLC along pini neli ta nangchepa-okdunlo. Lasi neli keningje ke la-an do avelo sitame non apor ahut anuttin a-Karbi sitame party chepupe kaprek kaprek a-party pen le do pusitame non apor ahut abang ke isivet kachingrum si keme ma pusi neli mathadam si pini neli sitame APHLC along nangchepa-okdunlo. Lasi neli lamthe la-an si. Pini nelitum ladak ward number 4 nelitum APHLC ward committee keseng mate kachepaklang ilitum khei longri longpat methang khei kachirai apharman pensi nelitum laso amei mane laso amei mane kachirap kachitodun kadokave korte ingjir do-an methang khei longri apharman pen kachesong pen apharman si nelitum karjap arjap thip pensi nelitum chesong ning aklong ning chingsam pame pensi nelitum laso asong mane ward number 4 ward committee nelitum pini henlo kadokave kachepaklang rat aphan kachepaklang pet pu abang pini henlo ahokpet abang ke. Lasi nelitum ke Sixth Schedule aron ateng pen implement chokche tik lele tik abang nelitum kachesong ta ingtonte lapen ke nelitum ke isivet ining isivet tribal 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 unity mane inglong aso-an ke akhei isivet angkleng si nelitum non mata do. Kedamtang election sitame ko-an ma abang kecheplang pusitame nelitum abang cheplang unde. Tebok office tame kehai angthek lok si nelitum dak kachetheklong ako hai ta haila. Lasi non abang ke nelitum abang ke ward kacheseng pini angbong abang ke nelitum abang ke ward committee si kachesenglo. As a whole, ward number 4 ward committee kadokave Lumbajong asar kadokave atum chetong-et pensi nelitum me ta non sitame kangni neli henlo meiphu. Neli ahin pensi nanglitum aphan lam lapu-an kethan pajume-o pu ke thekthe sitame nelitum ke ining chirot kut pensi nelitum ward number 4 arat aso inglong aso do-an ke nelitum angkleng isivetlo pusi neli mei angno pachinidunlo lapen chunche tik ke nelitum ke sangse a-slogan lo, "No Sixth Schedule, no rest, no state, no rest." Kopi apotsi BJP haila pen ta biam dundedetlo pu labang ke ahokpet a-question lo. Ning ingsampiklo neli ta. kosonsi kedun? Chongthui chobe asorkar along ke meyuk ta dun ingtungte. Himanta Biswa Sarma, alangli Modi, Tuliram Ronghang sir, alangli Modi aphan hangplut Loringthepi, koson, oh, Loringthepi lo. Modi vanham lente Hemprek alam ningje pu mesi rat atum ke chonghong prong. Te laso aphuthak te rat atum chito ekdom keduk kelak pensi dun arelo, dun arelo. Dak pilo ningje. Himanta Biswa Misa Sarma ningje thuchi. Karbi mane pahar, Anglong mane manu pu ningje la inut amonit kethek arelo he Himanta Biswa Sarma. Je lapu-an ilitum aphan nangkapatherak ajoine ke nelitum ke chechak ta thekthe, chechak ta un-e. Lason akethek kere, lason akelu kelom pu ke nelitum aphan nangmathangne, ba alang ta jail an kerelo pusi mathangne. Alangli ke hako pen sitame Himanta Biswa Sarma pu ke doctor manset ke lahoi ke mistake tema pu non het pangelelo la, Karbi Anglong ke abang ke. Te kopi pulo. Accha, Modi abang je hoilo to. Tulsiram Ronghang mai ningje theklang. Ene te Himanta Misa Sarma pu kopi apotlo lake kaningje ning aron ke ente lake. Himanta Misa Sarma abang kopilo. Arleng apot inglong, inglong apot arleng boi kopi apotlo ente lake ente. Ladak ta monit atum matha damok. Pirthe ke. Pirthe ke monit atum non ke kelu akai kalilo. Anuttin thekthedet, reredet, chot, chotiki chot, chongda chot, chot atum sitame aning arlo ke ri laplo. Lapusi nelitum abang ke, non abang ke, no Sixth Schedule, no rest, no autonomous state, no rest, pu adim kepudam nang-ikok ke lahelo. Inglong aso aphan nanglangrempiklo, nanglangrem parpik anlo. Chetherak un-elo, chinso un-elo. Jo lapu-ansi neli ke, neli ning matha damlo, lasi rat chepangrum pensi neli pini amei ta pusi pachun pondetlo, arve ar-e pusitame pusi do-ikoklo. Langbong pen pini nangkarjuji dolang pute nang-arju. Non sitame la-anlo mane main topic abang la-anlo. Ta mane nangchinek holonglo. BJP sorkar. Labang ke chechak chelo. Pia la totally inglong aso arat abang ke lalo.